Ndi matsheloni. Matsheloni avhuḓi. Vho vuwa? A ro vuwa, ro vuwa ro vhusa ngoho. A nṋe ndo takala. Ri khou vhona ṋamusi vho ḓa kerekeni hafhanoni, ndi mafhungo a vhuḓi badi. Kha vha ḓo ri vhudza uri vho ṱangana na vho riṋe gai, hoyu hoyu vha ḓo vhudza uri vho ri mitha gai kana vho ṱangana na vho riṋe gai. Ro vha vhona kha TikTok hu tshi khou shumiwa mushumo wa mudzimu, ra swikelela ra founa ra ṱangana tshilungoma kha wa musele. Ee ndi hafho he ra vha ro ḓisa musidzana wa vho riṋe. Ndi hafho he vha vho ḓisa zwi khou amba uri kha nṋe ndi tenda uri kha TikTok muthu muthu a tshi vhona heiḽa video hu na zwine a hevhedziwa zwone, u nga si sokou vhona hu si na zwithu zwine wa sa hevhedziwe zwone vho hevhedziwa mini. Ee ndi zwone tshiṅwe tshifhinga TikTok wa ḓi wana hanefhaḽa hu na wa iwe muṋe wa zwi pfha mbiluni yau uri afha fhethu hu na.